Ryo Kawasaki ja Eesti muusikud aga täna hommikul televisioonis ja üks plaat, Level 8, on valmis saanud. Siin on Ryo Kawasaki enda lood ja täna hommikul siis televisioonis ime hea Jesse. Ryo Kawasaki ja Level 8. Täna õhtul on neid võimalik näha ja kuulata Pärnu Endla Jazzi klubis. See kontsert on kõigile tasuta ja algab kell 21.30. Ja 25. veebruaril laupäeval esinevad nad Tallinnas Kumus algusega kell 16. Nüüd aga suundume edasi muusikamaailma. Ryo Kawasaki ja Level 8 ja looga Raisins. We'll be right back.
Ryo Kawasaki ja Level 8. Täna õhtul saab neid näha Pärnus Endla teatri jazziklubis algusega kell 21.30 ja see kontsert on kõigile tasuta. 25. veebruaril on nad taas aga publiku ees ja siis juba Tallinnas kontserti algus kell 16 ja Kumu on see koht, kuhu neid vaatama ja kuulama minna. Ja need suurepärased lood, muuses Ryo Kawasaki enda lood, on kõik sellel plaadil ka olemas. Väga hea muusika, väga.